of the clan, and they're going to come out, and you guys can see all of them. And as you're seeing these ladies coming in, they're also representing the 12 clans. There's a lot of them coming in, and you can see here they're holding the Chinese poster, Chinese letter. That is actually representing each of our last name. There's 12 clans: Sai Chin, Sai Yang, Sai Chao, Sai Pan, Sai Law, Sai Li, Sai Fong, Sai Wang, Sai Chu, Sai Liu, and that's Sai Xiao, and Sai Chern. They're all coming up on stage. Laengz zingh mienh muoz-doic oc. Cingx jangx yie mbuo jiez gorn mbuo mv gaengh bieqc wuov, yie mbuo nor yiem deix deix ninh mbuo yietc zungv gorngv waac. Ih zanc naaiv mbuo buatc yiem naaiv naaiv, naaiv wuov saeng-bouv, cengx bouv, ndau wuov goiv gauv leiz sai qaux, ndau Tyler, biomv zanc, Mr. Guei Zoih, Mr. Frank, Fu Buv Jien, Gao Jiem Chao, and Susan, they're all here helping with this community event, and you can see our 12 clans and the parade team. They're celebrating, dancing, embracing our culture. You can see wherever you go, if you see anyone dressed up in our traditional clothing, you can say, "You know what? I know who these people are now because I attended the Iu Mien Festival, and they represent the Mien clan, the Iu Mien clan." You can see all the men are dressed up, very simple traditional clothing. And you can see our young boy here in a turban with the silver decorating his headpiece. We're gonna have you guys come on up. Can I have the ladies circle around so we can see you guys? Go ahead, do a parade up so we can come on, men, go ahead. All right, I'm gonna have them walk the stage so you guys can see our beautiful traditional clothing. This is our, everybody go. Everybody go. Aengx mingh, huing jienv liuz da'nqaang daaih aengx souv nzoih bun mangc. Yietc zungv mingh maah, yietc zungv mingh. Okay, so I just wanna showcase, keep on going, so you guys can see who are the Mien people. This is our traditional instruments. Ninh mbuo mborqv jienv zoux, ninh mbuo caux jienv caux zeiv, ninh mbuo aengx, I think there's another, oh, biomv jienv zanc. Yie mv hiuv ninh mbuo nyei, mbuo yietc zungv instrument mv baac yie hiuv duqv deix. Zoux naaiv mbuo buatc mv deix sieqv dorn yaang auv jaax zorng jienv zueiz gauh orqc, mbuo hiuv duqv mingh haaix ndau mv buatc jiex. Naaiv ninh mbuo zorng ndau wuov, mbuo mienh maaih nqorngv-beuv ping, nqorngv-beuv paanx nor, ninh mbuo zorng jienv nqorngv-beuv paanx mv bung. The different Mien people of the different regions. Okay, so we have the headpiece that's a cross, and we have the round headpiece. The ones that are cross are mainly, from my understanding, is from Chiang Mai, Chiang Rai area in Thailand. And then back in Laos, they're a different part of the region as well. Now the headpiece, the round, that's actually my group of people in my particular type of region. We have the round headpiece, and because it's so plain, a lot of them don't want to wear the round headpiece, but you know, thanks to all the jewelry maker, they are making a round piece very beautiful as well. And we can put silver pieces to decorate our headpiece, as you can see. So we are seeing more of the round headpiece being put on with the silver decoration. Okay, so I'm gonna have them kind of just showcase how beautiful our ladies are. And then, as you guys can also see, that the younger generations are the ones that are holding our Iu Mien clan name, representing our last name. I want to share that Sae, S-A-E, that was actually added to our last name in Thailand as we apply to be refugees to come to the USA. That is actually indicating the people, who we are. Only the Mien people, the Iu Mien, have the S-A-E last, starting in the beginning, preface of their last name. So you see S-A-E, maybe because they want to identify themselves as just the Mien people by either just the Lorz, Li, Fong, Bang, Wang, Chu, Liu, Xiao, Li, and Tern. And some of the Tern dropped it to Tang or Tang, like my name. I'm Say Tern. But when I got married, I used my husband's last name. He's also a Say Tern, but he changed it to Tang, so I use Tang. But now I want to, they can go ahead and as they come through, I think I have showcased and shared about who we are. So wherever you go, if you see anyone dressed up in our traditional clothing, now you know that they're Mien people and you can say, "I know who they are." We are very simple, like-minded, lovable community. We are very generous. If you come to any of our community, any of our town, we will welcome you. We celebrate the new year with our red eggs. That is a tradition. And we try to get the kids to also embrace the culture and do the red eggs, celebrate, and give red eggs out, pass red eggs out to our friends and family, our loved ones, to give them blessings of good luck, love, health, wealth, and prosperity. So I am thankful and so grateful that everyone is here. You can see how beautiful we are. I encourage all of our young, please embrace your culture. Be proud of who you are. Represent. Come and be more involved. Get to know who we are, where we originated from. Saephan, Frank Sengphin Saephan, Vice President of the U.S. Iu-Mien Friendship Network. You guys can stay up here. Get in, ma. Mbuo souv jienv mbienx jienv ninh nor, ninh haih ndongc nyei nor. Mbuo yietc zungv souv jienv naaiv maah. O laengz zingh. Dongh mueiz mbuo maiv hiuv duqv yie se nyei mbuox da'hnangv ninh gorngv heuc Bienh Saeng Fin Orn, maaih norm mbuox heuc Frank Saephan. Liuz ih hnoi naaiv se tov laengz zingh taux Ziouv mienh orqc. Da'yietv se daaih dongh wuov Goiv Saeqv Jaaux, Maiv Saeqv Juv, caux jienv wuov board member, caux jienv yietc zungv ziex dauh mbuo hlo faix lunx, gorngv ziex norm saengv caux Gauv Liz yiem Taiv Guoqv, yiem ziex norm saengv, ziex norm mungv, ziex norm latv nyei gorngv Iu-Mienh mienh muoz cien-ceqv. Se tov tongx ninh mbuo yietc zungv guangc ziangh hoc daaih naaiv. Mbuo ih hnoi daaih naaiv, naaiv se oix ceix mbuo Iu-Mienh caux oix siou liouh mbuo Iu-Mienh i nyungc jauv. Liuz yie tov oix taan tengx mv deix naaiv. Da'yietv, hnangv nor ceix mbuo Iu-Mienh se yiem naaiv deic-bung oix zuqc longc zinh nyaanh. Hnangv meih mbuo zoux gong longx duqv nyaanh camv, hnyangx-hnyangx oix zuqc mingh donate bieqc charity. Naaic mbuo oix zuqc donate bieqc mbuo Iu-Mienh nyei organization oc, mbuo สมาคม. Ih zanc yiem Meiv Guoqv naaiv haaix norm mungv yaac maaih mbuo Iu-Mienh nyei สมาคม, mbuo donate bieqc naaic aqv, mbuo ceix mbuo Iu-Mienh. Hnangv nor ceix da'nyeic nyungc, meih mbuo oix zuqc gorngv wuov guangc ziangh hoc guangc qaqv, hnangv mbuo gorngv volunteer daaih tengx orqc, zoux board member ni. Hnangv ih hnoi naaiv maaih event, mbuo dorh guangc ziangh hoc daaih tengx jienv ninh mbuo zoux. Da'faam diuc mbuo zuqc longc hnyouv zoih, cong-mengh, hnangv mbuo nyei idea daaih caux jienv share bun mbuo community, cingx daaih haih ceix duqv mbuo Iu-Mienh jiex. Deix buo diuc jauv naaiv jienv bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Meiv Guoqv yaac zeiz, haaix norm guoqv yaac zeiz, yiem naaiv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh nor, haih ceix duqv mbuo jiex. Jiex daaih hnangv nor haih siou liouh duqv mbuo Iu-Mienh. Da'yietv diuc, mbuo Iu-Mienh waac mv dungx bun guangc. Mbuo Iu-Mienh nyei waac naaiv, ninh maaih buo nyungc oc. Naaiv loz-hnoi ziex baeqv ziex cin hnyangx nzipc jienv daaih. Da'yietv, mbuo hnoi-hnoi gorngv nyei waac. Da'nyeic, mbuo doqc nzung, cen nzung, baaux nzung nyei waac, mbuo hoqc duqv taux naaic aqv, hnangv gorngv doqc duqv ndo deix aqv. Orqc, hnangv mbuo doqc sou wuov, mbuo doqc bieqc taux intermediate nyei class naaiv nyungc. Da'faam diuc, mbuo zuqc hoqc mbuo zong-zei waac, siangx ong-taaix, fiou ziemh gengh sing waac. Hoqc duqv buo nyungc naaiv, mbuo dunh yunh nzengc aqv, haih gorngv benx mbuo Iu-Mienh aqv. Siangx gorngv ih zanc meih mbuo bieqc Yesu deix nor se mv zuqc hoqc gorngv ong-taaix, siangx ong-taaix nyei waac, mv baac haih zuqc hoqc taux doqc nzung, cen nzung, baaux nzung liuz, weic gorngv wuov mbuo naaic benx nor yietc dauh hiuv mbuo Iu-Mienh. Naaic nor haih nzipc duqv mbuo Iu-Mienh yietc nyungc naaic waac. Da'nyeic nyungc, mbuo maaih mbuo nyei zorng-zuqv lui-houx. Daaih naaiv ih hnoi ih zanc zuqv jienv naaiv yietc deix naaiv, mienh sieqv dorn zuqc maaih ninh mbuo nqorngv-beu, lui-guaan, houx zuqv. Liuz cingx daaih haih benx gorngv mbuo naaiv yietc fingx mienh, dieh fingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo naaiv duqv haaix fingx. Liuz jiex daaih maaih haaix nyungc oix zuqc maaih mbuo lorh nzox nzung. Lorh nzox naaiv loz-hnoi ninh mbuo mborqv wuov nyungc wuov, haih maaih biomv faan diqc fai nzatc naaic daaih dongh wuov nyungc. Jiex daaih maaih mbuo nyei morng mborqv jienv wuov caux zeiv, jiex hnyangx zoux domh cin-jaa, zipv kaeqv, mbuo zuqc maaih deix jauv naaic daaih zoux jienv mingh cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo naaiv yietc fingx nzipc duqv mbuo Iu-Mienh jiex. Jiex mingh haih maaih nyungc, maaih mbuo nyei zoux cin-jaa, maaih mbuo nyei hnyangx jiex, yietc hnyangx oix zuqc maaih yietc norm hnyangx jiex mbuo Iu-Mienh maaih 7 hlaax 14, mv deix i norm naaiv jienv bun mbuo Iu-Mienh, mbuo cingx daaih gorngv yietc fingx mbuo Iu-Mienh. Liuz nzipc duqv mv deix cin-jaa naaiv mbuo zuqc maaih muiz-mienh cing-suiv gapv, cingx daaih benx auv benx nqox benx cai benx zoix, daaih benx wuov yiem lungh ndiev gorngv wuov mbuo naaiv yietc fingx mienh nyei culture norm fai culture value oc. Liuz mbuo zuqc hnangv nor nzipc jienv longc jienv auv yienc jienv nqox, auv bung zuqc caux mbuo nqox bung yiem, liuz zuqc nyiemc cien nyiemc ceqv. Auv bung daaih taux nqox, liuz nqox nyei die maa naaic die maa, ong-buoc maa-buoc. Auv nyei nqox maaih muoz-doic gorx gox zuqc heuc baeqv. Maaih ninh nyei muoz-doic gorx nyei auv heuc juoh. Maaih muoz-doic nyei dorc zuqc heuc gouv. Maaih muoz-doic nyei dorc nyei nqox zuqc heuc jiex. Maaih muoz-doic nqox nyei youz daaih heuc youz aqv. Nqox nyei youz nyei auv heuc nziex. Deix naaiv jienv bun mbuo lunx baan zuqc hoqc zuqc zuotc. Wuov zuqc hnoi nqox mbuo zuqc heuc auv bung nyei die maa ong-daa maaih diev, die maa yietc zeiz ong-daa maaih diev. Doix zuqc auv maaih dorc daaih heuc dorc. Auv nyei dorc nyei nqox zuqc heuc gueiv. Maaih auv nyei gorx gauh gux wuov heuc domh nauz domh miangh. Liuz maaih auv nyei nziex daaih heuc nziex, auv nyei nziex nyei nqox zuqc heuc youz. Mv buov naaiv se gorngv mbuo nyei gueic jei leiz-nyeic jienv bun mbuo, mbuo nzipc duqv mbuo mv fingx Iu-Mienh mingh. Gorngv mbuo haih siou liouh duqv mv deix naaiv yietc doic jiex doic, mbuo mv fingx Iu-Mienh naaiv mv haih nzengc yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo maiv ziouh dingh mv baac mbuo maaih doz-leiz, mbuo maaih mbuo nyei waac, mbuo maaih yietc fingx mienh da'hnangv maiv ziouh dingh wuov norm, mv baac maaih ninh mbuo maaih guoqv-jaa, maaih jien-fouv hnangv. Mv baac mbuo naaiv yietc fingx mienh maaih yietc fingx nyei doz-leiz yiem wuov. Oix mbuox dongh lunx mv baan zuqc nzipc jienv mingh. Gox mv baan mv gunv jangv naaiv ninh mbuo hiuv nyei lorqc, mv baac yie gorngv naaiv gorngv bun mbuo lunx dieh doic yiem naaiv 30 hnyangx yietc maengx mv gunv naaiv mbuo zuqc zuotc. Liuz cingx daaih hiuv duqv mbuo culture value hnangv haaix mingh. Se gorngv naaiv oc, mbuo oix zuqc haih yietc fingx mienh yiem haaix maaih yietc jauv, yiem haaix dieh fingx haih taaih ginx mbuo, ninh mbuo haih taaih ginx mbuo naaic, mbuo zoux nyungc ninh mbuo yaac gauh hnangv gorngv respect orqc, mbuo yietc fingx mienh mbuo maaih mbuo gueic jei leiz-nyeic doz-leiz, liuz cingx daaih haih benx yietc fingx mienh yiem lungh ndiev. Mbuo zuqc hnamv doic, bouh doic, liuz cingx daaih haih benx yietc fingx mienh. Liuz tov laengz zingh yie se gorngv nzengc mbuox naaiv hnoi zunv gorngv da'yietv, da'hnangv jaax gorngv hnangv nor ceix mbuo Iu-Mienh, mbuo zuqc gapv zinh nyaanh, gapv za'eix, gapv cong-mengh. Liuz siou liouh mbuo Iu-Mienh hnangv nor siou liouh, jangx gorngv siou liouh mbuo nyei waac, mbuo nyei lorh nzox nzung, caux mbuo nyei longc auv longc nqox nyiemc cien nyiemc ceqv jauv naaiv, se mv buov jauv naaiv jienv bun mbuo nqa'haav hnoi zuqc nzipc jienv mingh, cingx benx mbuo yietc fingx Iu-Mienh yiem lungh ndiev. Se tov zungv gorngv hnangv naaiv, tov laengz zingh yietc zungv yiem go yiem fatv, yietc zungv Iu-Mienh lomh nzoih hnamv doic oc. Laengz zingh camv oc. Mbuo yietc zungv lomh mbaix buoz bun naaiv Saeng-Fin Frank Saengpaan, Vice President of the U.S. Iu-Mien Friendship Network. Laengz zingh camv. Mbuo yietc zungv koux jang, mbuo koux jang taux wuov, yie mbuo jang heuc mbuo nyei local and yiem naaiv USA nyei fim fiev nyei mienh yiem the different organization daaih faaux daaih gorngv waac nyei aqv. Sacramento, California yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv gengh se zoux duqv longx haic aqv. Da'yietv tov tongx nimc taux President, SIMA President Goiv Sai Jaux, aengx caux jienv former President Maaiz Sai Juv, gorngv mbuo caux jienv mbuo nyei team, executive team, caux jienv mbuo nyei board member, volunteer, daaih haih gapv jienv hnyouv zoux duqv norm yinh wuic hlo bun mbuo Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv haih daaih gapv doic, haih daaih buangh doic. Yie lengc jeiv nyei tov tongx nimc taux mbuo yietc zungv dengv bieiv nyei mienh. Aengx jiex naaiv daaih a'jang haiz gorngv waac ndaangc deix yaac maaih Susan Sai Jaux aengx maaih mbuo Meix jiex wuov Zioux Fuc Mengh naaic gorngv duqv kuv waac, gorngv duqv mengh, gorngv duqv ceng bun mbuo Iu-Mienh gox lunx, bieqc hnyouv hiuv duqv daaih taux mbuo Iu-Mienh naaic maaih jaax-zinh ndongc haaix. Yie yietc gau yietc gau longc gorngv nor, mbuo naaiv deix Iu-Mienh naaiv maaih hungh nyei buonv nyei. Hungh buonv naaic se benx zuqc mbuo nyei zinh ndaangc mbuo nyei, mbuo Iu-Mienh 12 fingx nyei wuov ong-taaix. M'dauh naaic mbuo nyei ong-taaix naaic, naaic Bienh Hungh. Naaiv se daaih naaic Bienh Hungh naaic maaih mbuo Iu-Mienh 12 fingx daaih mbuo fingx-fingx zungv zoux muoz-doic. Mv maaih haaix fingx aengx gauh hlo, mv maaih haaix fingx aengx gauh faix. Mbuo yietc zungv zoux gorx, zoux youz, zoux muoc, zoux dorc, mbuo daaih hnamv doic, tengx doic. Deix nyei wuov, hnangv a'jang Meix jiex gorngv nor, mbuo zuqc bouh doic, taaih doic deix naaic jienv haic nyei. Yie se gorngv taux naaiv mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv yiem naaiv 2022 hnyangx naaiv, yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn dongh naaic deix nyei janx nyei cietv hlaax saeng-feix, Independence Day naaic, m'hnoi naaic mbuo Iu-Mienh mienh muoz lomh nzoih ginv duqv norm hnoi daaih zuangx mienh dangc duqv norm daaih. Aeqv, mv baac yie mbuo norm Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn naaiv mv duqv faaux mbuox bieqc mbuo hungh jaa gorngv benx 501(c)(3) fai deix wuov, benx deix wuov informal organization, gapv doic, Iu-Mienh gapv doic, lorz doic. Ih zanc yie mbuo nyei mienh muoz tengx doic, cien-ceqv tengx doic se daaih maaih yiem njiec Washington saengv, Oregon saengv, mbuo California saengv, norm-norm deix nyei wuov nquenc, norm-norm laangz yaac se maaih ninh mbuo bieqc daaih bun ความแนะนำ hnangv haaix nor bun mbuo Iu-Mienh naaic haih gapv doic, haih tongx nimc doic, haih siou liouh mbuo nyei waac, haih siou liouh mbuo nyei zorng-zuqv, haih siou liouh mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, bun mbuo Iu-Mienh naaic hnamv doic, lorz cien lorz ceqv. Da'yietv naaiv mbuo oix zuqc yiem wuov mbuo hmuangx doic cuotv daaih. Da'nyeic daaih mbuo muoz-doic zuangx zong zuangx zouv nyei deix, jiex daaih mbuo juangc deic-bung, juangc guoqv wuov deix, aengx liuz hnangv a'jang wuov Meix Jiex wuov Fuqv Mengh daaih nyei wuov njiec mingh gorngv taux gorngv mbuo Meix Jiex gorngv taux gorngv yiem ziex norm guoqv, a'jang Taenx Nziex mbuo gorngv taux ziex norm guoqv maaih mbuo Iu-Mienh, mbuo hnangv haaix nor haih jiu tong doic, lorz taux ninh mbuo, nyungc baav ninh mbuo zoux duqv mbuo mv haih zoux, nyungc baav mbuo zoux duqv ninh mbuo mv haih zoux, mbuo hnangv naaiv haih jaax duqv diuh jouh lorz buatc doic. Ih zanc naaiv mbuo haih lorz duqv buatc doic nor, mbuo daaih oix zuqc daaih nyei wuov nzipc mbuo nyei jauv. Oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh Iu-Mienh maaih jaax-zinh, Iu-Mienh maaih hungh buonv, maaih hungh nyei nziaamv, maaih hungh nyei ndau wuov douh. Hnangv nor daaih naaic mbuo ganh oix zuqc buatc mbuo jaaix. Se gorngv mv buatc mbuo ganh jaaix nor, mbuo mv buatc mbuo muoz-doic jaaix, mv buatc mbuo cien-ceqv jaaix, mv buatc ndau wuov mbuo nyei Iu-Mienh jaaix. Hnangv nor daaih naaic, gorngv taux, a'jang gorngv taux gorngv mbuo domh zuangx nyei jauv naaic, haiz Paenc Nziex yaac gorngv, haiz Meix Nziex yaac gorngv, ndau wuov Susan, ndau wuov Sai Jaux ninh mbuo yaac gorngv taux gorngv mbuo naaic oix zuqc nzipc, maaih nzipc torngx, maaih mienh gox mienh, mbuo oix zuqc maaih mienh lunx daaih nzipc torngx. Gornx mbuo oix buatc mbuo oix nzipc torngx, mbuo lunx wuov deix haih daaih tengx duqv domh zuangx nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv hoqc taux mbuo Iu-Mienh nyei jauv gorngv zoux hnyungv mbuo Iu-Mienh naaic ndongc naaic maaih jaax-zinh. Dieh fingx mienh naaic yaac haih zoux duqv dongh mbuo jaax-zinh. Mbuo yietc fingx mienh mbuo oix zuqc zoux bun mbuo maaih Iu-Mienh maaih jaax-zinh, mbuo za'gengh gapv doic daaih dorh mbuo Iu-Mienh maaih nzipc torngx mingh. Hnangv a'jang nor, baaux nzung wuov dauh, a'jang yie buatc daaih wuov Gauv Liz Sai Jaux naaic, dauh fun naaic ninh yiem Taiv Guoqv daaih naaic, yietc dauh zoux duqv mbuo nyei Iu-Mienh nyei nyungc zeiv daaih haih daaih baaux nzung dorh lunx wuov deix daaih oix zuqc hoqc mbuo Iu-Mienh nyei nzungh eix, nzungh nyouz, oix zuqc hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei waac. Deix mbuo cingx daaih hnangv nor haih hiuv duqv nor, mbuo cingx maiv duqv la'kuqv mbuo domh mienh oc. Mbuo nyei domh mienh naaic dongh mbuo nyei ndau wuov horqc dorngh, dongh mbuo dauh norm horqc dorngh. Se gorngv mbuo lunx wuov deix lorz taux mbuo domh mienh, nqa'haav hingv naaic nor, ndau wuov mbuo naaic mv haih la'kuqv mbuo Iu-Mienh. Mbuo oix zuqc ganh buatc mbuo maaih jaax-zinh ndaangc. Hnangv nor, yie mbuo yiem Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn mv baac yie mbuo maaih hnyouv hnamv oix bun mbuo nzipc duqv mbuo nyei zong-zei. Hnangv ndau wuov, ndau yie mbuo maaih zoux duqv sou, maaiz duqv sou, mbuo nzipc torngx nyei jauv, sou nzung, zoux nzipc mbuo nyei zienh singx nyei jauv, ih jaax siang-nzaangc nyei jauv, yaac zoux maaih maaih oc yiem naaiv daaih bun mbuo hoqc. Aengx jiex daaih yie mbuo yaac buatc jienv gorngv ndau wuov siou liouh mbuo nyei Iu-Mienh nyei waac, siou liouh mbuo nyei Iu-Mienh zorng-zuqv nzueic. Ih hnyangx yie mbuo cingx daaih yiem Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn, yie mbuo fungx dauh sieqv, ndau wuov mbuo duqv buatc nyei, yiem mbuo naaiv Meiv Guoqv mbuo fungx dauh sieqv mingh saaix yiem Taiv Guoqv ninh mbuo, mbuo nyei Iu-Mienh loh wuov oc, yiem naaic. Ninh mingh taux yaac haih buatc ninh zuqv mbuo nyei Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, haih mingh taux hoqc gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Naaic mbuo yaac oix bun lunx wuov deix haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac, zorng-zuqv loz, zuqv mbuo nyei zorng-zuqv nzueic. Zinh ndaangc nor, zuqv deix mbuo zorng-zuqv nor mv duqv oc. Ninh mbuo heuc mbuo haih zuqc fu'juv gorx nyei waac gorngv daaih, fu'juv jien wuov ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo zuqv deix mbuo lui-houx siqv nor, ninh mbuo heuc maengx korv-ndaeng nor oc. Maengx korv-ndaeng naaic mbuo Iu-Mienh waac hnangv gorngv, Iu-Mienh waac gorngv daaih nyei naaiv, gaeng daaih nyei jangx-siqv. Aeqv, liuz wuov yie mbuo taengx taux Meigaa deic-bung daaih naaic aqv, da'faanh mbuo Iu-Mienh naaic, mienh gox mienh gaengh haih zuqv daaih nyei wuov, mbuo janx nyei lui-houx beu jienv nqorngv-beu, zuqv jienv naaic nyei lui-houx nzunc baav. Mbuo Iu-Mienh nyei fu'jueiv naaic nyaiv maiv heuc mbuo die maa naaic, heuc mingh go deix, mingh go deix nor oc. Mv duqv daaih naaic deix ninh mbuo hiuv duqv yie mbuo. Ninh mbuo corc nyaiv. Ih zanc naaiv buatc mbuo zorng-zuqv hnangv ndau taenx ziex mbuo, mbuo ziex dauh naaic, maaih ziex dauh zorng jienv nzueic gorngv mv fungc aqv naaic, mv zuqc hnangv mv zuqc nyaiv. Weic zuqc mbuo lunx wuov deix maaih hnyouv oix zinc mbuo Iu-Mienh nyei jauv, cingx daaih zoux duqv ndongc naaiv nzueic. Zoux daaih ninh mbuo ga'nyiec nyei janx ninh mbuo hnamv mbuo. Yie gorngv waac camv nyei, mv baac yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn ih zanc aengx caangh laangh jienv nyei. Caux naaiv เดือน 9 วันที่ 7 nor, yie mbuo corc se oix caangh laangh daaih heuc mbuo zuangx สมาคม. A'jang yie buatc Susan yiem ndau, yie mv gaengh duqv caux Susan gorngv, mv baac jaa-ndaangc oix gorngv ziangx dangh a'buangh, yiem naaiv Bay Area, yiem naaiv Sacramento yaac zeiz daaih zoux co-sponsor mbuo heuc norm conference daaih bun mbuo Iu-Mienh gapv doic, dongh hnyouv doic, haih lorz cien lorz ceqv, maaih haaix nyungc mbuo haih tengx duqv doic, maaih ziex nyungc nyei. Yie gorngv waac camv nyei, mv baac yie nyei hnyouv wuov hnoi yie naaic taux goiv, Goiv aac, meih heuc yie gorngv waac naaic, meih heuc yie gorngv Janx waac fai gorngv Mienh waac? Ninh gorngv, Aa, zuqc gorngv Iu-Mienh waac. Yie gorngv, Ih zanc gorngv Iu-Mienh waac, yie mv haih gorngv duqv nzengc. Gorngv Janx waac yaac mv haih gorngv. Mv baac ninh mbuo gorngv maaih mbuo wuov taenx ziex, yie maaih taenx nyei, ninh haih doix zuqc caux bouc mbuo mv bieqc hnyouv deix maaih taenx ziex haih faan bun mbuo muangx. Nor yie nyei gorngv nyei jauv se daaih hnangv nor gorngv mbuo gaax hingv haih zoux duqv mingh naaic mbuo nyei zuangx norm-norm community, norm-norm organization, mbuo oix zuqc support each other, mbuo oix zuqc tengx doic, mbuo zuqc bouh doic. Ih hnoi naaiv gengh buatc daaih nyei wuov Sima, mbuo nyei president, Goiv Sai Jaux, zoux duqv longx haic. Yie mbuo oix Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn tov bun dien donation daaih nyei bun taux daaih nyei Goiv Sai Jaux caux Maaiz Sai Juv. Se daaih yie tov heuc wuov nyei mbuo nyei senior advisor Fuqv Buv Jien Sai Jaux wuov, San Jien a'jang wuov, gorngv wuov jauv laaix nyei dorn wuov, tov meih faaux daaih dorh dien mbuo nyei donation bun taux daaih nyei wuov Goiv Sai Jaux mbuo nyei president of Sima naaiv. Goiv aac. Cen naaiv jiem yietv liepc fiem maah daaih faang wuic oc, daaih taux wuic youz dorngx nangh nyei louh dorngx. Miuc-daaih naaiv zoih lorz Taiv Ziouv guoqv lorz jiem loz ninh maaih wuonx lorz duqv faang oc, buangh oc. Daaih taux weic meih ziouc waac duqv faang aeqv, wuic oc, laengz loz zingh meih guoqv lorz zipv miuc oc, daaih loz. Meih guoqv weic liepc maaih la'yiuv wuic oc, oix mongc miuc daanh daaih hoc ziux cen oc, cen naaiv. Dorh ziex weic ziouc nyanc naaiv liepc duqv nyanc wuic oc, koi duqv louh wuic dorngx kan zuangx oc, cien oc. Laengz zingh weic duqv buangh gorx-youz doic lorz gapv jienv fiem loz jeic daaih hoc ziux. Laengz zingh weic duqv buangh zuangx cien ceix lorz yaac waac hlaax loz nyienc zoih hlaax oc, ziux. Ziex bung naaiv gorx-youz duqv faang aeqv, wuic oc, a'hneiv duqv naaiv buangh yietc zuangx oc, nyienc oc. Ziex guoqv weic Iu-Cien nzoih faang yiem wuic lorz nzoih wuic faang loz buangh jienv hei oc, jiex oc. Da'yietv weic laengz zingh aac taux daaih guoqv lorz da'nyeic laengz loz zingh aac duqv wuic oc, buangh oc. Daaih taux weic meih ziouc aac njien-youh guoqv lorz duqv kan zeiz ziouc aac dingc fiem yaac oc, nqaai oc. Cen oc, cen naaiv, buangh gitv weic Iu-Mienh naaiv 12 fingx lorz taux liuz mienh aac, ninh yietv zuangx duqv baengh orn oc. Binv mbuo weic meih cie ndaah nzoih liuz, ei lorz nzoih loz-jaax liuz, ei lorz faang oc, buang oc. These are my 10 and 11-year-olds. We're getting to our preteen. Jiem nyei beiv liepc fiem maah daaih faang wuic daaih taux wuic loz-dorngh. Nauz ninh o dorh miuc-daaih naaic zoix lorz Taiv Ziouv guoqv o, jiem loz ninh maaih wuonx lorz duqv faang o, buangh o. Cen o, cen aac, daaih taux wei meiv ziuc aac duqv faang wuic o, laengz loz zingh meiv guoqv lorz zinh miuc o, daan o. Meiv guoqv wei liepc maaih aac laangz yiuc wuic o, oix mongc miuc loz daan daaih houx o, ziuc o. Dorh ziex wei ziouc nyanc aac liepc duqv nyei wuic o, oix mongc miuc loz daan aac daaih houx ziuc o. Laengz zingh wei duqv buangh aac gorx-youz nyei doic o, gapv jienv fiem loz jeic daaih houx ziuc o. Laengz zingh wei duqv buangh aac zuangx cien ceix o, yaac waac hlaax loz nyienc aac zoix hlaax o, ziuc o. Ziex bung naaic gorx-youz aac duqv faang wuic o, a'hneiv duqv loz buangh yie zuangx o, nyienc o. Ziex guoqv wei yiuc cien aac zoix faang nyei wuic o, zoix wuic faang loz buangh njien hei o, jiex o. Daaih yie beiv laengz zingh aac taux daaih nyei guoqv loz, daaih nyei laengz loz zingh duqv wuic o, buangh o. Daaih taux wei meiv ziuc aac njien-youh guoqv loz, duqv kaav zeiz ziouc aac dingc fiem yaac o, nqaai o. Cen o, cen aac, buangh jitv wei yiuc nyanc aac 12 fingx o, taux liuz sienx loz ninh yie zuangx duqv baengh o, orn o. Bin mbuo meih cien aac nzoih liuz ei loz, nzoih loz jaax liuz ei loz hlo fangx o, buangh o. Nunc nyanc wei kuaaiv hlo naaic, kuaaiv ziangh nyei daaih o, doqc loz-sou kaux nzangc lorz kuv congx o, mengh o. Nunc biux wei koiv-sing naaic yaac hiuv nyei ei lorz, kaux mongc loz naaic baanc jangv ei o, nziex o. Koi nyinc wei nziex maaih aac ziqc zuiz nyei waac o, hlaax jouv kuv naaic nyinc liouh zaanv oc, fiem oc. Haih jouv caax nyinh aac, i guaax douv lorqc, mbeux jiex gorngv aac, horc suiv torngv oc, heuc. Laengz zingh camv, zingh zuiz ih zorqv mienh muoz-doic. Taux duqv mbiungc daaih. Iu-Mien Festival, Sacramento, California, United States, March 23rd, 2024. I was gonna ask, can we try airdropping? Yeah. So give it up to Miss Lala Celine. From Thailand, Ying Li, Janx-Taiv, Janx-Mangc Sieqv, faaux dieh nzung naaic nyatv gorngv baac nzung liuz muangx gorngv liuz, hingh gorngv liuz, nzung gorngv. Hello. Hello. Se yangh yietc zungv Iu-Mienh, ziex norm saeng, ziex norm latv, ziex norm mungv, caux jienv Janx yaac maaih. Ok, nzengc muonz naaiv. Starting number 572, please. 572 to go here. Deix gauh maaih mienh zuqv lui-houx. Maaih ga'naaiv nyanc. Ok, jomc. Sengx naaiv. Maaih lui-houx. Yeah, I was gonna say. This one's cute. Yeah, maybe